Bana ba nga bakolela, baninga bakolela, baboti na nga bakolela, nga nasi nake yo. Mokolo nakokufa, mokolo nga nakowa, baninga ba nga bakolela, libota ekolela, baleki ba nga bakolela, nasi nake yo. Yambo ya kufa na nga, bandeko na nga ya mosika, ntango bayoki te maladi ekomi pene ya liwa, bakoya mbango esika nga nazali o. Bakoya te mpo balingi ete nabika, kasi bakoya kowela biloko soki nga nawe. Baweli mituka na mapango, babengani mwasi na bana kwani yo. Bwale, bwale, mokolo nakowa, eh, yo. Bana quartier bakotia mandalala na coin, bakokongolo mbongo, mbongo ya pamba, mbongo ya pamba mpo balangwa lotoko na bambi. Nani alingi nga kina na nga na lilita wali. Soko nayebaka mpe nabotamaka makambo. Bakokunda moto ya mbongo na sanduku ya wolo. Bakokunda mobola bazingi na kati ya etoko. Nani aleki moninga atombola mosapi yo. Yango, salaka ntango nyonso malamu. Mpo nsima ya liwa, bobele misala malamu na yo mpe kondima nde ekolanda yo. Bino nyonso ya ngolo nyonso. Papa Fia Lukwa, mekanga munu, Mfumu Nzambi, bandila moyo ya munu, Mfumu bandila, bandila. Ah, Mfumu, eza yandi mpundulu, Yesu kaka ve. Kiezila ya kukandadala. Bidilaka yandi. Ah, Mfumu, eza yandi mpundulu, Yesu kaka. Mpeve Santu. Mfumu kala na bino. Yandi kala pe na kukanisa moyo ya mama ya beto, mama Elisabeth Nsongo Dinzebi, yina me katuka bika beto. Awa beto me kwiza, beto kuwa diaka fioti nani yina yandi me sala katuka na kati-kati ya beto, samu beto yundula moyo na yandi na maboko ya Mfumu Nzambi, beto lendaka vwanda samu na kuwa luzingu na yandi. Loin de nous l'idée de faire une biographie détaillée de sa vie, Mais nous voudrons seulement donner les grandes lignes de sa vie, afin que chacun de nous puisse avoir une idée de ce qu'était cette dame. Maman Nsong Elisabeth est née à Kinshasa, d'une famille humble mais chrétienne. Elle a reçu une bonne éducation, ce qui lui a permis d'ailleurs de faire ses études primaires et secondaires à la mission protestante de Sonapangu, qui était à l'époque une des grandes écoles. Et après Sonapangu, elle est venue à Matadi où elle a continué ses études en sciences infirmières. Donc, elle était infirmière de formation. Évidemment, de par sa profession, elle vendait au marché. On croirait qu'elle n'a pas étudié, qu'elle n'avait pas étudié, mais elle était diplômée. Par Samba Mpununu Christophe, et de cette union naquit six enfants, dont trois garçons et trois filles, tous en vie. Chrétienne fervente, elle a commencé à servir Dieu dès le bas âge. Et elle était, vers la fin de sa vie, disons, elle est restée chrétienne et elle a servi Dieu dans la chanson. C'est-à-dire qu'elle était membre de la chorale Saint-Pierre, où elle a chanté, elle a glorifié Dieu, ici à Boma. Personne ne me contredira, c'était une femme serviable. Elle assistait les démunis et elle ne voulait pas voir quelqu'un souffrir sans venir à son aide. Elle nous quitte malheureusement au moment où et l'Église et la famille a réellement besoin d'elle. C'est un vide qu'elle laisse et ce vide ne sera pas comblé de sitôt parce que l'homme est irremplaçable. Ainsi donc, nous devons méditer. C'est une occasion pour nous de penser à Dieu pour que nous puissions reconnaître que Dieu est grand. Il est puissant, c'est lui qui nous protège. Nous devons le souffle de vie à lui et à lui seul. C'est une occasion pour nous de méditer sur la parole de Dieu afin que nous puissions arriver à nous soumettre à sa volonté. Voilà les grandes lignes de la vie de cette brave dame qui nous a quittés. Je vous remercie. Na luzingu ya kusuka ve. Ke zonaka kulembolo. Nkundi ke kangaka ve ntima na yandi. Kuwa beto ntangu beto ke bondila samu na kisilu ya ngi, Mama Elisabeth Nsongo Dinzebi. mpangi ya beto, yina nge me bokila na ntwala ya nge. Awa yandi zingilaka na kati ya beto, nge nde vwandaka kivuvu mpe lukwikinu na yandi. Na ntangu yayi, yamba yandi na inzo ya nge, na kifulu yina nge sidikilaka yandi. Zibudila yandi maboko ya nge, mpe pesa yandi mambote yina ata kima mosi ve lenda kufwa. Na Yezu Kristu Mwana ya nge mpe Mfumu ya beto. Mutindu yandi ke pesila beto ve bima nyonso sika mosi na yandi? Nani ke kwisa funda baponami ya Nzambi? Nzambi ke songisaka. Nani ke bedisa bantu nkanu? Yezu Kristu kufwaka, yandi futumukaka. Yandi yina ke na lubakala ya Tata, mpe ke vovila beto. Nani ke balula beto na nzola ya Kristu? Kusukama, malema, kutatukusu, nsatu, kuzanga, wonga, sabala? Kansi na yonso yina, beto fwana kaka kununga nkanu na yandi yina azonaka beto. Bambi ya beno ve, mambu ya ntangu yayi ve, to ya ntangu ke kwiza. Bangolo ve, banguvu ya mazulu to ya biyenga ve, mvangu ata mosi ve, kima mosi ve lenda kwiza kabula beto na nzola ya Nzambi monikinaka na Yezu Kristu. Yandi kili ya ve. Iko yandi sala yina yandi zona na muntu. Yandi kili ya ve. Iko yandi sala yina yandi zona. Iko yandi sala yina yandi zona na muntu, na muntu. Bantu badiaka, nge yina salaka zulu na ntoto, inki na diambu ya nsuka, Mfumu tuba nki na dia. Na bibungu ya bau. Awa mukiti vwandaka kwiza malu ve, mpongi kangaka bau, mpe bau lekaka. Na kati-kati ya mpimpa, makelele ya ngolo wakanaka: Mukiti me kwiza, beno bima, beno kwiza denga na yandi. Bana ya bakento nyonso bimaka, bau bongisaka minda ya bau. Bayina ya mayele ve tubaka na bayina ya bunzombi: Beno pesa beto ndambu ya mafuta. Tala minda ya beto zona kufwa. Banzombi vutudilaka bau: Beto lenda ve, ya kele mingi ve samu na beno mpe samu na beto. Beno kwenda na bayina ke tekisaka samu beno sumba. Awa bau kwendaka na kusumba, nkiti kumaka. Na nima, bayina ya nkaka, na kukuma ya bau, tubaka: Mfumu, Mfumu, ya kieleka mu ke zabisa beno, mu zaba beno ve. Beno zibula meso, beno lala nkielo. Pamba ve, beno zaba ve ata kilumbu, ata ntangu. ya Nzambi, mbote na beto nyonso. Beto nyonso kukangala tuo. Akudi ziami beto ba. Samu na beto bakristu, akudi yilu beto ba. Bampangi ya munu ya luzolo. Kusangana ya beto ya ntangu yayi. Samu mosi na kati ya beto, mosi na kati ya bakwikini, me katuka bika beto, Mama Elisabeth, yina me sangisa beto awa. Ya kieleka mintima ya beto ya kele ya kulwala na lufwa na yandi. Kiniongo kele na beto. Kansi na ntwala nyonso yayi, nini lendaka sadisa beto? Kima mosi lendaka sadisa beto, ndinga ya ngana ya Tata. Yau lendaka sadisa diaka beto. Yau lendaka kindisa diaka beto. Yau lendaka pesa diaka beto mwa courage na ntwala ya kiniongo yayi. Samu beto yambila yau na bukristu nyonso. Aleluya. Amen. Kansi yandi yina pesaka beto yau, ke bakaka yau na konso ntangu yina yandi me zona. Aleluya. Amen. Na kuyuvusa beto ntete ve avis ya beto. Samu beto ke na kutuba yau na ntangu bapesaka beto luzingu na yandi. Ntangu me katukila beto Mama Elisabeth, beto nyonso, ya vwanda dikanda, ya vwanda dibundu, ya vwanda na insi, beto nyonso vwandaka diaka na mfunu na yandi. Aleluya. Kansi lokola mabanza ya beto kokana ve na yina ya Nzambi, Nzambi me sala luzolo na yandi. Nini beto lendaka tuba diaka? Aleluya. Tika Nzambi na yandi yina me lutisa. Nzambi kaka sobo kaka. Yandi yina lendaka bouleverser ba projet ya beto nyonso, ba programme ya beto nyonso. Ti beto kota malembe malembe na luzolo ya Nzambi, na programme ya Nzambi, na dessein ya Nzambi. Oui, frères et sœurs bien-aimés du Seigneur, le Seigneur est souverain. Il appelle qui il veut, quand il veut et comme il veut. Qui pourrait être le conseiller du Seigneur ? Qui pourrait l'instruire ? Qui pourrait l'intercaler dans ses décisions ? Oui, ses décisions sont insondables. Il prend des décisions quand il veut et comme il veut, parce qu'il est au-dessus de nous. Nous sommes ses créatures. Voilà pourquoi, à chaque instant de notre vie, essayons de nous conformer à la volonté de Dieu et non simplement à nos petites volontés et non simplement à nos petits projets, à nos petits calculs. Sachons qu'il y a celui qui est au-dessus de nous. Nous, alors que c'est seulement que nous allons effectivement accueillir la mort comme la volonté du Seigneur. Alléluia. Amen. Oui, bampangi ya munu ya luzolo, ndinga ya Nzambi ya bubu yayi, ya nkokela yayi, ya circonstance yayi, ke na kumonisa beto ti konso ntangu ya luzingu ya beto, Nzambi lendaka bokila beto. Kansi ya bakento kwendaka na nyengo ya nkiti. Kansi na 10 yina, tanu ya mayele, tanu zangaka mayele. Kansi banyonso yina bakwendaka, ils étaient en marche, bakwendaka denga na nkiti. Kuna ba me kuma, nkiti me kwiza. Retard na mpimpa. Kansi na ntangu yina, bayankaka bayina vwandaka prêt, ba me pedisa baminda ya bawu. Kansi bayina vwandaka ve prêt, nini ba ke sala? Ba me kwenda lomba mafuta na bayina bongisaka yawu. Mpe beto me kuwa sort ya bayina vwandaka prêt ve. Ntangu ba me kwenda sosa yawu, nkiti me kota, mwelo me kangama. Mpe ntangu ba me bokila, ba me kokuta: Mfumu, Mfumu, Mfumu me tubila bawu: Munu zaba beno ve, je ne vous connais pas. Nzambi mpe mutindu Nzambi ke bokidila beno. Kansi ntangu nyonso, na ba circonstances nyonso, beno vwanda toujours prêt samu na kupesa mvutu ya kieleka. Bampangi ya munu ya luzolo, mafuta yina, kansi ntangu nini beto ke bongisila yawu na luzingu ya beto, na comportement ya beto? Mutindu beto me kuwa samu na mama Elisabeth, ti yandi vwandaka tadila bantu yina ve ke na kuzanga na mutindu yina. Yandi vwandaka soucieuse ya kusadisa bantu yina kele na mpasi. Ikele mpe kubongisa réserve ya beto ya mafuta. Yawu yayi ya kusadila réserve ya nge, yina ke sala ti nge pesa mvutu ya kieleka na ntwala ya yandi yina ke bokila nge, na ntwala ya nkiti, na ntwala ya mfumu ya beto. Oui, frères et sœurs, l'exemple tiré de l'évangile avec les 10 vierges nous montre que, effectivement, il y a des gens au quotidien de notre vie, de leur vie, qui s'amendent, qui essayent de faire une réserve d'huile. Cette réserve d'huile, c'est leur comportement, de bonnes œuvres qu'ils réalisent envers leurs frères et sœurs. C'est cette réserve-là qui permettra à chacun de nous à donner une réponse positive devant celui qui nous appelle quand il veut et comme il veut. Oui, si notre vie est une vie de désordre, ne réfère pas à moi. Oui, nous serons effectivement malheureux, malgré ce que nous aurons fait, malgré les efforts que nous aurons fournis, mais le Seigneur nous méconnaîtra à la manière de ces cinq vierges que le Seigneur méconnaît par leur comportement qui n'était pas un comportement digne. Oui, notre chère maman Elisabeth, elle aussi, dans sa vie, a essayé de faire une réserve d'huile. Nous avons écouté sa vie, qu'elle était engagée, membre de la chorale Saint-Pierre qui chante maintenant. C'était pour elle une façon de faire sa réserve d'huile, attentive aux nécessiteux, attentive à ceux qui manquent, qui sont dans le besoin. Pour elle, c'était une façon, une manière de faire sa réserve d'huile pour effectivement donner une réponse effectivement positive à l'appel qu'elle vient de recevoir auprès du Seigneur. Na kibukristu na yandi, na ki engagement yina yandi vwandaka monisa, yandi kituka preuve ya bawu, mpe preuve ya beto nyonso me sangana awa. Bika Mfumu Nzambi yandi yambudila yandi banzimbala yina yandi salaka, mpe bamambu yina ya mbote yandi kokisaka diaka ve na luzingu awa na ntoto. Amen. Beto sambila samu na mpangi ya beto mama Elisabeth. Lufwa na yandi natina bawu ve matata lendaka panza bawu. Kansi mpeve ya Nzambi sadisa bawu na kulandakana kuzingila na kumona Nzambi wonga, na nzola mpe na ndembama, lokola mama Elisabeth vwanda monisa bawu. Beto sambila Mfumu. Luzingu Nzambi ama. Luzingu lwama lonso mu nge yo lwini, a Nzambi ama. A Mfumu, ndima mambote nyonso basalaka awa na ntoto yayi, mpe yamba bawu na luzingu ke sukaka ve, sika nge ke kwiza sangisa beto. Beto sambila Mfumu. Minu tindika Tata, tindika Yama, ndile, ndile ba. kudiataka ko. Sambila Mfumu. A Nzambi, mutindu nge mosi zona, pesa beto yina beto ke lombila na lukwikinu. Na Yesu Kristo, Mfumu ya beto. Amen. Beto me kuma na kitezo ya kukabulila Mfumu Nzambi. Mama mubika bakundikidi kazolandi ko. Mama Kongo, ore, ore. Mama Kongo, ore, ore. Ezalaka boye te, yaya. Auna inwa ya kosi, samu bazia mavi, na insi ya dina, bau kubwa ve na kitombe. Kansi Santu Michel, muna nti ya dalupo ya mvita, yandi kotisa bau na kiezila ya santu. Yina nge silikilaka tamata. Na kuyundila nge kitambuku yayi samu na luvelo ya moyo ya mpangi ya beto, Mama Elisabeth Nsongo Binzebi. Beto ke bondela nzola ya nge. Yandi vwandaka tadila mwana ya nge lokola nkudi ya kufuluka mambote. Sala ti bubu yayi yandi tadila yandi lokola zuzi yina yandi lenda monina wonga ve. Na Yesu Kristo, Mfumu ya beto. Amen. Mfumu kala na beno. Yandi kala na. Ndona Mfumu Nzambi ya beto. Ya bwana mpe ya kusonga. Kieleka ya fwana mpe ya kusonga, ya mbote mpe ya luvelo ya moyo, na kuyayisa nge ntangu nyonso mpe esika nyonso. Nge Mfumu, Tata ya santu santu, Nzambi ya ngolo nyonso mpe ya kusuka ve, na Kristo Mfumu ya beto. Na yandi kivuvu ya lufutumuku ya kiese me pedila beto. Mpe kana nsiku ya lufwa ke nyongisa beto, ntila ya luzingu ke sukaka ve ke kwiza lebisa beto ntima. Mpidina, samu na bayina ke kwikila na nge a Mfumu, luzingu ke ziono ve, kansi ya ke baluka. Mpe ntangu luzingu ya bau na ntoto me kamanisa, ba me bakaka kifulu ya kusuka ve na mazulu. Yau yina sika mosi na banzelu, bamfumu ya banzelu, bamakialu mpe bambiadi, tii na nkangu nyonso ya zulu, beto ke yimbila nkunga ya nkembo ya nge na kutuba bilumbu nyonso ti nge ikele santu. Santu. Ya beto. Ntangu bau yekulaka yandi, mpe yandi ndimaka bampasi, yandi bakaka dimpa, yandi vutudilaka nge matondo, yandi bukaka, mpe pesaka yau na balongoki na yandi na kutuba: Beno baka, mpe beno kudia yau beno nyonso, samu yayi ikele nzutu ya munu, yina ke kwiza ikulu samu na beno. Yandi bakaka mbungu ya vinu, yandi vutulaka matondo, yandi pisaka yau na balongoki na yandi na kutuba: Beno baka, mpe beno kunwa yau beno yonso. Ya luwawanu ya mpa, mpe ya kukonda nsuka, ke kwiza tiamuka samu na beno, mpe samu na bantu yonso, na kukatula masumu. Beno sala yau na lubanzilu ya munu. Unu ikele. Unu ikele. Kwikila na munu, ata yandi me kufwa, yandi ke kwiza zinga diaka. Unu ikele. Nge dimpa ti vinu ke vulusa beto. Mpi dina beto ke vutula nge matondo, samu nge me ndima beto na kusadila nge. Tala na ntangu yayi, nge ke pesa beto nzutu mpe menga Yezu Kristo. Vukisa beto na Mpeve Santu, buna beto ke kituka beto nyonso ngindu mosi, ntima mosi kaka. Ya beto François, mpe episkopu ya beto Monseigneur Cyprien, kina bayina nyonso ke sadila dikanda ya nge na kivuvu ya lufutumuku. Sungimina bafwa nyonso, yamba bau na nkembo ya kifumu ya nge. Samu na dikanda, me bika Mama Elizabeth, bakundi, mpe beto nyonso me sangana na kiniongo ya lufwa na yandi, beto ke bondila nge diaka. Pesa beto a Mfumu luzingu ya konda nsuka, sika mosi na Nsema Maria, mama ya Nzambi, Santu Yozefe, bakala na yandi, na baapostolo, bisielo ya kiese, Isidore na Anuarite, kina basantu nyonso, bakundi ya nge. Buna luzingu ya konda nsuka, beto ke kwiza yimbilaka, beto ke kwiza sakumunaka nge, na zina Yesu Kristo, Mwana ya nge ya luzolo. Yandi, ti yandi, mpe na yandi. A Nzambi Tata ya ngolo yonso, sika mosi na Mpeve Santu, nge kwizila nge konso luzitu, konso nkembo. Kamati na bamvula yonso. Mutindu Nkudi longisilaka mpe tuminaka beto, beto sambila. Tata ya beto. Ikele na zulu, zina ya nge ya sakumuka, luyalu ya nge ya kwiza, luzolo ya nge ya salama, pesa beto bubu madia ya beto ya bubu. Lembolo beto bafwa ya beto, mutindu beto ke lembolo bayina bafwa. Kenge bika beto ve kubwa na fukumu, kansi kula beto na imbi. Amen. Ndembama yina, beto lenda yimbila yau na muyimbu ya ndembama. Nzutu ya Kristo nata beto na luzingu ke sukaka ve. Amen. Mpangi ya munu nge kele nzenza awa na ntoto. Mpangi ya munu nge kele nzenza. Ntoto, ntoto nge ke sadila kakele ya ngana. Ya nani? Ya nani? Baba mbote. Baba mbote. Nini nge ke nata? Ona Yesu. Mpangi zaba mbote. Zaba mbote. Nini nge ke nata? Ona Yesu. Mpangi ya munu nge kele nzenza awa na ntoto. Mpangi ya munu nge kele nzenza. Ntoto nge ke sadila kakele ya ngana. Ya Nzambi. Zaba mbote. Zaba mbote. Nini nge ke nata? Ona. Zaba mbote. Nini nge ke nata? Ona Yesu. Ntoto wilu ntangu, beto membre bokolo, eh. Ntoto wilu ntangu, beto membre bokolo, eh. Oh, kiadi. Oh, kiadi. Ntoto wilu ntangu, mama. A Mfumu, na sakramento ya nzutu pe ya menga na yandi, Mwana ya nge pesaka madia yina beto kele na yau mfunu, samu na nzila yina ke nata beto pene-pene ya nge. Ukaristia yayi sadisa mpangi ya beto, Mama Elisabeth Nsongo Dinzebi, na kukuma na meza yina bongamaka na inzo ya nge samu na yandi. Na Yezu Kristo, Mfumu ya beto. Amen. Kisambu ya diocèse, Nzambi Tata ya beto. Pe bantu ya dibundu dikanda ya nge. Samu na kutunga dikanda yango, nge tudila beto ntima na kukubikila konso muntu kisalu na yandi. Nge me manisa zaba mutindu beto kele. Sadisa mosi mosi na kati ya beto na kusala kisalu na yandi. Lokola Mama Maria, na bukieleka, na busonga, na buntwadi, na luzitu ya baninga, pe na meso ya nge. Lokola liboke, beto ke kwiza na nge Tata, sika mosi na Yezu, Mwana ya nge, pe Mfumu ya beto, na lutwadusu ya Mpeve ya nge Muzingisi. Amen. Matondo na Tata. Beto lenda vwanda mutindu ya ngolo nyonso, Tata, Mwana na Mpeve Santu. Elisabeth vundila na ndembama. Amen. Yandi vundila na ndembama. Amen. Yandi vundila na ndembama. Amen. Matondo na Tata. Bana ba nga bakolela, baninga bakolela. Baboti na nga bakolela, nga nasimaki yo. Mokolo nakokufa, mokolo nga nakowa, baninga ba nga bakolela, libota ekolela, baleki ba nga bakolela, nasinake yo. Yambo ya kufa na nga, bandeko na nga ya mosika, ntango bayoki ete maladi ekomi pene ya liwa, bakoya mbango esika nga nazali. Bakoya te mpo balingi ete nabika. Kasi bakoya kowela biloko soki nga nawe. Baweli mituka na mapango, babengani mwasi na bana. Bwale, bwale, mokolo nakowa, eh, yo. Bana quartier bakotia mandala. Bakokongolo mbongo, mbongo ya pamba. Mbongo ya pamba mpo balangwa lotoko na bande. Nani alingi nga kina na nga na lilita bwale. Soko nayekaka na botama. Bakokunda moto ya mbongo na sanduku ya wolo. Bakokunda mobola banzembe na kati ya etoko. Nani aleki moninga atombola mosapi. Yango, sala malamu nyonso. Mpo nsima ya liwa, bobele misala malamu na yo mpe C'est lui qui est. Il y a quatre lots devant, quatre bâtiments devant. Ntango ensemble mpe tona longola ngo ya liboso vraiment, vraiment bien. Mokolo nakokufa, mokolo na baninga ba nga bakolela, baleki ba nga bakolela, asilake yo. Yambo ya kufa na nga, Ntangu bayokiti maladi, bakoya esika nga naza. Bakoya te po balingi. Kasi bakoya kowela biloko soki nga naweyi. Baweli mituka na mapangu, babengani mwasi na bana. Bwale, bwale, na kuwa. Bana quartier bakotiama. Bakokongolo mbongo, mbongo ya pamba. Mbongo ya pamba po balangwa motoko na. Nani alingi nga? Soko nayebaka mpe nabotama te. Bakokunda moto ya mbongo na sanduku ya ngolo. Bakokunda mobola bansingi na kati ya yoto. Nani aleki moninga atombola mosapi. Wata longwa, wata longwa. Salaka ntango nyonso malamu. Po nsima ya liwa, bobele misala malamu mpe kondima Baninga ba nga bakolela, baleki ba nga bakolela, nasi nakei yo. Yambo ya kufa na nga, bandeko na nga ya mosika, ntango bayoki ti maladi ekomi pene ya liwa, bakoya mbango esika nga nazali o. Bakoya te po balingi ete naleka. Kasi bakoya kowela biloko soki nga nawei. Baweli mituka na mapango, babengani mwasi na bana. Bwale, bwale, mokolo na kowa. Bana quartier bakotia mandalala na coin. Bakokongolo mbongo, mbongo ya pamba. Mbongo ya pamba mpo balangwa lotoko na bande. Nani alingi nga kinana bana lingita kwani. Soko nayebaka mpe nabotama te na mokili. Bakokunda moto ya mbongo na sanduku ya wolo. Bakokunda mobola bansingi na kati ya. Nani aleki moninga atombola miso. Zela ti wa chipana ni. Kota. Alex, tika Alex, Alex. Alex. Osima na liwa, bobele misala malamu na yo mpe kondima. Maintenant, gauche ou droite ? Très vite, hein. Mokolo nakokufa, mokolo nga nakokufa, baninga ba nga bakolela, baleki ba nga bakolela, nasi nakei. Yambo ya kufa na nga, bandeko na nga ya mosika, ntango bayoki ete maladi ekomi pene ya liwa, bakoya mbango esika nga nazali. Bakoya te mpo balingi ete nabika. Kasi bakoya kowela biloko soki nga naye. Baweli mituka na mapango, babengani mwasi na bana. Wale, wale, mokolo nakowa. Bana quartier bakutia, bakokongolo mbongo, mbongo ya pamba. Mbongo ya pamba mpo balangwa toko na. Nani alingi nga Soko nayebaka mpe nabotama te. Bakokunda moto ya mbongo na sanduku ya wolo. Bakokunda mobola banzingi na kati ya etoko. Nani aleki moninga atombola mosapi? nsima ya liwa, bobele misala malamu na yo mpe kondima Mama Elizabeth Nsongo. Ya nene ya mbote awa na ntoto. Na bana na yandi. Yandi bantu mingi. Beto lenda zimbana ve mambu ya mbote nyonso yayi beto me katuka zimbila na mpangi ya beto, Mama Elizabeth. Na ntangu yayi, beto zona vambana na yandi na kivuvu ya nene. Beto bwela tebuka ntima ti Yezu diaka zingaka luzingu ya beto ya bumuntu. Bana na mpangi ya beto, Mama Elizabeth Nsongo. Konso muntu andi sambila na ntima na kukanisa nyonso yina ya mbote beto me katuka zingila na mpangi ya beto, Mama Elizabeth. Elizabeth Nsongo. Samu na kutebuka ntima batismu na yandi, beto ke sala kivuvu, mpe beto ke kukila ti Nzambi ke kwiza futumusa yandi. Ka temple puissant. Beto sambila Mfumu. Anda beto nsongo. Kakula yandi na ntangu yayi na konso imbi. Awa yandi me bika inza yayi ke luta, nata yandi tsika ya nge. Kuna ikele kiniongo ve, kansi kiese pe ndembama, tsika mosi na Mwana ya nge pe na Mpeve Santu, tuka ntama tii na bamvula yonso. Amen. Samu ya kuma kifulu ya santu, pe yandi bakila ndembama ya kieleka na kifulu yayi. Bampangi ya munu, na ntangu yayi, beto kanisa bandinga ya Mfumu ya beto Yezu Kristu, na ntwala ya mpangi ya nkundi na yandi Lazare, yina kufwaka. Mpungu ya nge, Nzambi, na mpungu ya nge, sala samu kifulu yayi ya vwanda ya santu. Sala samu kifulu yayi ya vwanda ya santu. Nzambi, na mpungu ya nge, Nzambi, na mpungu ya nge, sala samu kifulu yayi ya vwanda ya santu. Sala samu kifulu yayi ya vwanda ya santu. Ya santu. Nzambi, na mpungu ya nge, Nzambi, na mpungu ya nge, sala samu kifulu yayi ya vwanda ya santu. Sala samu kifulu yayi ya vwanda ya santu. Nzambi, na mpungu ya nge, Nzambi, na mpungu ya nge, sala samu kifulu yayi ya vwanda ya santu. Tika kombo na ye ekumisama. Repose-toi en paix na kombo na Yesu. Kansi awa kaka beto ke banda kuvutukaka, samu na kukanisa mpe kulanda nzila mosi na nge, bamvula nyonso beto me zingila kifulu mosi. Na ntangu yayi, beto kele na nge na ntwala ti nge kota na kikundi ya impa mpe ya ngolo na beto. Nyonso nge zingilaka sika mosi na beto, bubu yayi mpe mbazi, beto lenda zimbana yawu ve. Mfumu Yesu Kristo, na ntangu yayi, na nge beto ke balula elungi ya beto mpe mpangi ya beto Elizabeth, beto ke yundula yandi na nge. Nge kele na kati ya nzola yayi me kanga beto bantu. Nge yo nde sikimisaka beto na nzola yina, ata lufwa lenda kufwa yawu ve. Na kivuvu ya lufutumuku, bika mpangi ya beto Elizabeth vundila na ndembama. Andi vundila na ndembama. Amen. Andi vundila na ndembama. Amen. Na zina. Zina Tata, Mwana. Matondo na Tata. Kasi mokolo totikaka mokili mpo na kozonga na maboko na Tata, ezalaka mituna, mpe tozwaka biyano te. Liwa ekipaka kozwa moto te. Ezwaka mokonzi nyonso, ata ozalaki na bambongo, ozalaki na ba moyens, soki liwa eye, ekoki mpe titre na yo te. Wana ezali mokano na Nzambe. Liwa ezali liwa te, tokomonana lisusu elongo na Yesu. Komonana esili te, liwa ezali liwa te, tokomonana lisusu elongo na Yesu. Mama na nga Hélène Dikola Paka, mama, tokomonana lisusu. Liwa ezali nango liwa te. Na mokolo na suka tokomonana. Papa na nga Nathalie Sikimbuni, tokomonana lisusu, papa. Mokanda na Nzambe elobi ete liwa ezali liwa te, tokomonana lisusu elongo na Yesu. Mokanda na Nzambe elobi ete liwa ezali liwa te, tokomonana lisusu elongo na Yesu. Papa na nga Lwaka Mbungu, tokomonana lisusu na mokolo na suka. Papa Bukulu, tokomonana lisusu na mokolo na suka, lokola ndenge Biblia elobi na biso. Aleluya. Mabe nde koboya Yesu, mabe nde ezali lisumu. Na mokolo ya suka tokosamba na esambiselo. Mabe nde koboya Yesu, mabe nde ezali lisumu. Na mokolo ya suka tokosamba na esambiselo. Komonana esuki te. Président Charles Mombaya, tokomonana, papa na ngai. Tokomonana lisusu, papa, elongo na ye. Ya Willy Ngonda, tokomonana lisusu. Mamu Tshela, Mamu Tshala, Olin, tokomonana lisusu. Papa Kakenza, tokomonana lisusu. Mama Bénédicte, tokomonana lisusu. Soki liwa ebangaka kombo ya moto moninga, mbele Charles Mombaya akufaki te, Nzambe na ngai. Lokola liwa etalaka kombo te, famille libota te, Charles azali na mabe. Lokola liwa etalaka mpete ya moto te, liwa etalaka titre te, kombo ya moto te, liwa ezwaka likambo nyonso yango elingi, nyonso kaka se vanité. Moto azalaki na mosolo, mbongo mpe biloko, abosani ete azalaki ya kobala, abosani mwana mpe mwasi. Lelo bakomi kotanda ye na libanda, abosani ndako, wana nde mokano ya Nzambe. Ata totondi na lolendo, lofundu pamba, totondi na ba bijoux, bilamba bien, eyo nyonso ya pamba. Ezali nango vanité de vanité, moninga, yoka malamu, nyonso ekosuka na mabe. Komonana esuki nano te. Liwa e, liwa e, liwa e. Tokomonana lisusu, mama, elongo na Yesu, kino na suka moyo. Komonana esuki te, moninga e, moninga e, moninga yaya. Tokokutana lisusu elongo na Yesu. Soki Nkolo apesi biso ntango mpe mikolo na nse ya moi, tokomonana lisusu e. Mama Bénédicte, tokomonana lisusu. Soki liwa ebangaka kombo ya moto moninga, mbele Charles Mombaya akufaki te, Nzambe na ngai. Lokola liwa etalaka kombo te, famille libota te, Charles azali na mabe. Lokola liwa etalaka mpete ya moto te, liwa etalaka titre te, kombo ya moto te, liwa ezwaka likambo nyonso yango elingi, nyonso kaka se vanité. Moto azalaki na mosolo, mbongo mpe biloko, abosani ete azalaki ya kobala, abosani mwana mpe mwasi. Lelo bakomi kotanda ye na libanda, abosani ndako, wana nde mokano ya Nzambe. Ata totondi na lolendo, lofundu pamba, totondi na ba bijoux, bilamba bien, eyo nyonso ya pamba. Ezali nango vanité de vanité, moninga, yoka malamu, nyonso ekosuka na mabe. Komonana esuki nano te. Liwa e, liwa e, liwa e. Tokomonana lisusu, mama, elongo na Yesu, kino na suka moyo. Komonana esuki te, moninga e, moninga e, moninga yaya. Tokokutana lisusu elongo na Yesu. Soki Nkolo apesi biso ntango mpe mikolo na nse ya moi, tokomonana lisusu e. Liwa ekipaka kozwa moto te. ezwaka mokonzi nyonso, ata ozalaki na bambongo, ozalaki na ba moyens, soki liwa eye, ekokipe titre na yo te. Wana ezali mokano na Nzambe. Liwa ezali liwa. Tokomonana lisusu elongo na Yesu. Komonana esili te. Liwa ezali liwa te. Tokomonana lisusu elongo na Yesu. Mama na nga Hélène Kikola Paka, mama, tokomonana. Liwa ezali nango liwa te. Na mokolo na suka tokomonana. Papa na nga Nathalie Sikimbuni, tokomonana lisusu, papa. Mokanda na Nzambe elobi ete liwa ezali liwa te. Tokomonana lisusu elongo na Yesu. Mokanda na Nzambe elobi ete liwa ezali liwa te.